Усё пачалося 10 гадоў таму, калі настаўнік гісторыі сярэдняй школы нумар 29 абласнога цэнтра Вадзім Мельнічук прапанаваў адміністрацыі адкрыць ва установе адукацыі гурток па тайландскім боксе. Настаўніка падтрымалі. Чисто случайно заинтересовались, узнали, что я занимаюсь тайландским боксом, попросили что-нибудь показать. Вот. Потом попросил у администрации, чтобы мне выделили часы, вот, на проведение тренировок. Мы выступали и на районных соревнованиях, на областных. Вот, были у нас и первые места на области. По городу Бресту также выступали, были первые места. І вось ужо шосты год запар сярэдняя школа нумар 29 абласнога цэнтра становіцца цэнтрам правядзення рэспубліканскага турніру па тайландскім боксе. Мы решили, что просто так дети ж не должны заниматься. Выход какой-то должен быть, они должны показать те умения, которые они на данном кружке приобретают. Поэтому 6 лет назад совместно с Шищисом Сергеем Леонидовичем мы вот организовали такой турнир и проводим его традиционно в конце февраля, приурочиваем его к 23 февраля, к Дню защитника Отечества. Узрост удзельнікаў розны. Для Максіма Кавальчука гэта першае падобнае выступленне на рынгу. Я думаю, что у меня получится в этом спорте, если я буду больше тренироваться и слушаться тренера. Сидит в компьютере все время. А тут что-то так кино смотрел, думаю, надо его куда-то отдавать. Как раз. Предложил сначала ему посмотреть, что у нас есть в Бресте. Но сначала не думал, что я его заманиваю. Так постепенно, постепенно. Говорю: «Пошли попробуем, пошли попробуем». Потом одна тренировка, две. Уже начинает что-то он уже задумываться. Все, я так постепенно втянулся, начал ходить. Сейчас уже все, его не вытащить. У тайландскі бокс дзеці і падлеткі прыходзяць, каб навучыцца быць мужнымі. Нехта плануе будаваць спартыўную кар'еру, але многія займаюцца проста для сябе, хаця і актыўна ўдзельнічаюць у розных спаборніцтвах. Для некаторых неабходны гады трэніроўкі, каб засвоіць асноўныя прыёмы. Але ёсць і сапраўдныя таленты, як, напрыклад, удзельнік спаборніцтваў з Пінска Даніл Касцюковіч. Са слоў маладога чалавека, яму спатрэбілася ўсяго 2 месяцы з пачатку заняткаў тайландскім боксам, каб ужо паехаць на першае спаборніцтва і перамагчы ў іх. Увидел как-то бой, выступление, ну, своих будущих друзей. Понравилось, захотел тоже попробовать. Попытался и достиг неплохого результата сразу. Поехал на соревнования, занял первое место. Калі гаварыць увогуле пра развіццё тайландскага боксу ў Беларусі, то спартсмены рэспублікі на розных міжнародных спаборніцтвах заўсёды займаюць прызавыя месцы. Таиландский бокс на сегодняшний момент наиболее динамично развивающийся из всех видов единоборств восточных, занимает одни из лидирующих позиций в мире. Проводятся постоянно чемпионаты мира, Европы. Наша сборная Национальной Республики Беларусь постоянно занимает призовые места. На спаборніцтвах у Брэсце вынікі былі падведзены ў розных вагавых і ўзроставых катэгорыях. Першае месца ў каманды са Шчучына Гродзенскай вобласці, другое — гаспадароў турніру, трэцяе — мінскай каманды. У асабістым заліку лепшым быў выхаванец школы нумар 29 абласнога цэнтра Аляксей Жыткоўскі. Юрый Печур, Сяргей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».